Donc, azul fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul i wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Ad d-nini kan i Iqbayliyen, ḥadret mliḥ iman-nwen, surtout, surtout tura. Tura aql-aɣ nefcel, aql-aɣ nfibli, tura i zemren, amek ad d-nini, ad afen abrid, ad afen tawwurt telli. Xaṭer wagi akka i gan. Aɛerbub, il est comme ça. Aɛerbub, ma tiliḍ d ṣṣeḥḥa-k, ma tiliḍ d tezmert-ik, jamais k-id-iqerreb. Ruḥ ad qerrben Lalman ih. Ruḥ ad qerrben Marikan ih. Ruḥ ad qerrben la Russie, ruḥ ad qerrben les pays, le Japon, ruḥ ad qerrben les pays izemren i yiman-nsen. Aɛraben, ils sont là juste, ma thelkeḍ, ad k-d-ifk Rebbi ccfa, ma temmuteḍ, ad ig Rebbi amkan-ik i lǧennet. Ah, ils sont là pour ça. Ma telliḍ tbeddeḍ ɣef ifadden-ik tṣeḥḥaḍ, jamais ad qerrben ar ɣur-k. Wigi d Aɛraben. Ara ttwaliɣ a Leqbayel, icbi Rebbi teṭṭsem. Icbi Rebbi tugim ad d-takim. Aɛrab ur k-iḥemmel ara ay Aqbayli. Aɛrab-agi teǧǧiḍ akka, ikcem-d ar tudrin. Ikcem-d, tqebleḍ ayla-s, tqebleḍ ayen i k-d-yewwi, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ tḍelmeḍ mliḥ, tɣelḍeḍ mliḥ. Umbeɛd ad twaliḍ, umbeɛd ad teẓreḍ d acu ara yeḍrun. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Tilivizyu-agi, neɣ ṛṛadyu-agi, neɣ amek ara s-nsemmi la page, Awras TV. Qaqret-ten-id di tmurt taqbaylit, méfiez-vous. C'est des grands racistes. Kecmeɣ ɣer ɣur-sen, kecmeɣ ɣer daxel. D acu heddren fell-aneɣ? Awras TV-agi i d-yewwin wagi akka, nɣan akka, i tettuqamen akk, uɛrit mliḥ. Ass-agi ara ttwaliɣ anwa i ṭṭfen. Nni iḥrarten ɣef tmes, ay d-tawiḍ yiwen ad d-tiniḍ yenɣa baba-k. C'est normal ad réagir. Ay d-tiniḍ yiwen yenɣa yemma-k, yiwen iṣreɛ-ak axxam. C'est normal ad réagir. Meɛna ṭṭef-iyi-d win akken i t-id-yewwin. Mačči d nekkini yellan dans une mauvaise impasse ara yi-tawiḍ, ad yi-tesɛeddiḍ di ccṛeɛ. Ah. Tura, aql-aɣ nkumaṣi zeɛma, zeɛma, ad nettfilmin encore, ah. Akk msakit arrac-nni Larebɛa, yewwi nnif n teqbaylit, yewwi leḥrara-nni n teqbaylit, wa serɣen-as apulayi, wa serɣen-as yemma-s, wa serɣen-as imawlan-is, d widak ara d-ttawin ar lkumisarya, ad ten-id-sfilmin, zeɛma atah les mains derrière le dos, s les menottes, ata ṭṭfen-t. Ur ṭṭifem ara ay arraw n leḥram, ur ṭṭifem ara. Ṭṭfet-d widak i t-id-yewwin. Ṭṭfet-d widak akkenni qui ont incité les gens, widak i t-id-iḍeggren ar lɣaci, widak i t-id-yewwin. D widak i nebɣa nekni. Ma ur tezmirem ara. Yerna, moi je me pose une question. Wagi tura f ay theddrem akkagi. Aql-aɣ qrib 190 personnes i yemmuten. Aql-aɣ tamurt-nneɣ akk truḥ. Tura wagi ɣef ay theddrem akka, Ǧamal-agi, yif tamurt-iw nekkini? Awer yaweḍ. Awer yaweḍ. Ad ig Rebbi amkan-is di ǧahennama. Je m'en fiche. Tewwim-t-id kunwi, tenɣam-t kunwi, je n'ai rien à voir. Ulac ssmaḥ, ulac, ulac nekk ad ruḥeɣ ad ḍelbeɣ ssmaḥ, neɣ ad rekɛeɣ i waɛrab, neɣ ad s-iniɣ, atan fell-as kan i heddren. Fell-as kan i heddren di Facebook. Inɛel ddin n Rebbi n yemma-s, inɛel ddin n Rebbi imawlan-is, win ay d-ipartajin ačefčuf-agi yenɣan akka. Inɛel ddin n Rebbi n baba-s, n uqbayli ara ipartajin. Inɛel ddin n Rebbi n yemma-twen, ay iṭeḥḥanen, a wigi yettpartajin aɣyul-agi yemmuten akkagi. Wwin-t-id nɣan-t, d azger, je m'en fiche. Nekk ur t-nɣiɣ ara, ur t-id-wwiɣ ara. Qu'est-ce que tu fous di la Kabylie? Tkecmem tamurt taqbaylit bac ad ɣ-tɛiwnem zeɛma, finalement tkecmem-tt-id bac ad ɣ-tcemtem. Ur ken-neḥwaǧ ara ay Aɛraben. Nezmer i yiman-nneɣ, inɛeddin Ṛebbi-nwen a sidi. Ad ig Ṛebbi amkan-ik i ǧahennama. Ad ig Ṛebbi amkan-ik ur ẓriɣ ara anda yella. Je m'en fiche. Truḥeḍ s teḥraymit neɣ s wayen yelhan, on n'a pas besoin de toi. Il y a aucun Kabyle qui a appelé les Arabes algériens de nous aider. Il y a aucun Kabyle. On n'a jamais fait, on n'a pas demandé de l'aide. Mais qu'est-ce que vous faites chez nous? Mais pourquoi tu viens chez nous? Asmi ara d-neḍleb, ad d-nessiwel, iyyaw ad ɣ-tɛiwnem ay Iɛerbuben, neɣ Aɛennaba, neɣ Amedya, neɣ Aǧelfa, a dinna, oui. Ay nekkni ur nettruḥ ara ma ur ɣ-d-tessawlem ara. Jamais nruḥ. Tewwet zzelzla i Bumerdas, Bumerdas-nneɣ. Ad d-truḥem ara, nekkni d imezwura. Truḥem-d ad takrem, truḥem-d ad txedɛem. D acu txeddmem di la Kabylie? Vous faites quoi di la Kabylie? D tilawin. Dayen tzenzem-tent akk, tesxeṣrem-aɣ-tent akk. D acu tebɣam di la Kabylie? Ham ham, ulac. Ikfa uzemmur, ikfa lbexṣiṣ. Tura, widak ara awin ar lḥebs d Iqbayliyen. Widak akken i n ṣṣeḥ, ahan fkan-asen tiflukin, ruḥen zegren, neɣ rran-ten i lbaburat, ruḥen zegren ar Lisbanya. Ad tleɛleɛen dinna, ad ttferriǧen. روح تخرى انت والعرب تاعك، نيك العرب تاعكم، نيك يمات يماكم، الصلاة الراس la pourriture. العرب تاعكم روح تخرى. دين ربكم كاع. يا les Arabes يا طحانين. Vous êtes le bordel de l'Afrique du Nord. Vous êtes un bordel. ما تسواوش. Aɛrab ara ixedmen ayen yelhan. Kunwi iṭeḥḥanen, acu tugadem, acu? Acu tugadem akk ad tespartajim Ǧamal, Ǧamal? Aḥ, nek yemma-s, nek ḥettun yemma-s, nek ddin Ṛebbi imawlan-is. Ruḥ ad tefkem, am kunwi am Ǧamal-nwen. Ah, acḥal ibabbiyen-iwen i yemmuten? Acḥal n yexxamen-iwen yerɣan? Inɛel ḥettun yemma-kum, ma kunwi d irgazen. Ah, acḥal n yexxamen-iwen yerɣan, acḥal n tzemrin, acḥal lmal, acḥal n yefrax, acḥal. A wen-t-id-yerr tura uṭeḥḥan-agi. Ad tt-d-iturnim tura, tura ad ken-d-iturnin anda nniḍen. Moi, je m'en fiche. Je m'en fiche. Iruḥ-d, iḍerg iman-is, ibecc iman-is, wwin-t-id, nɣan-t. Qu'il aille au diable. Mais c'est pas un sujet de discussion di Facebook. Iḥreq ddin n Ṛebbi-nwen. 190 morts. Lɣaci, les jeunes akk msakit ssufrin. Anebdu kamel. Wigi ruḥen ad sɛeddin les vacances. Ara ttemmaten, ara ttekrubin. I ccer. Kunwi Ǧamal, Ǧamal, acu Ǧamal-agi? D acu, d acu-t wagi? D acu? D acu-t? Ahat maḍi les complices de tout. Ḥna ɛeddin Ṛebbi deg yemma-s n win ay t-id-ipartajin. Inɛel ḥettun yemma-s, ça va? Akka ahat ay thennim akkin. Parlez des gens morts kabyles. Parlez de la Kabylie. On n'a pas besoin d'aide des Algériens arabes. On n'a pas besoin de vous. On n'a pas besoin de xawa xawa-nwen. On veut notre Kabylie tout seul. Ur ken-neḥwaǧ ara. Neẓra-ken akk d ixabiten. Neẓra-ken akk ya Lɛerb, vous êtes des destructeurs de la nature. Vous êtes de la mafia. Vous êtes des voleurs. Vous êtes, il y a jamais un Arabe di ddunit qui a fait du bien. Même Leqran, Lɛerb, d acu-ken di Leqran? Cced, nnifaq, neɣ amek i wen-d-yenna, même di Leqran. Même di Leqran, tektabt-agi-nwen, vous êtes cced, nnifaq, neɣ ddin Ṛebbi-nwen. Tura, smektit-iyi-d, nekk ttuɣ, ur ssineɣ ara taɛrabt-agi. Ur ken-neḥwaǧ ara, on n'a pas besoin de vous, ça va? On n'a pas besoin des Arabes. Chengriha, c'est un Arabe. Tebboune, c'est un Arabe. C'est des Arabes qui sont en train de détruire l'Afrique du Nord. C'est des Arabes. Ils s'en fichent. Ils ont vendu tout. Ils achètent ailleurs. 172 morts brûlés. Thedrem ɣef Ǧamal, Ǧamal. Acu Ǧamal-agi? D acu-t wagi? D acu-t? Qu'est-ce qu'il fout déjà en Kabylie? Qui l'a ramené en Kabylie? C'est pas nous. On l'a pas appelé. On s'en fiche. Yemmut, iqqim fell-as. Nekk ddin Ṛebbi n baba-twen, ay iṭeḥḥanen, ay arraw n leḥram. Ulac xawa xawa, ɛala ḥeččun yemmakum. Yekfa xawa-nwen. On n'a pas besoin d'eux. Même ayagi ɣ-d-tawim, a wen-qqareɣ. Même ayagi wen-d-wwin, akka xelṣet-as. Wwin-awen-d afardu n waman, xelṣet. Nnas ruḥ ad tefkeḍ. On n'a pas besoin. Hak. Nxelleṣ-ik nik yemma-k. U yerna ḥader anda tettessem aman-nnes. Aɛrab, déjà Leqran yella, aɛrab, ma tufiḍ yeɣli fell-as ɣas ɛeddi, ad tawiḍ lajer a Rebbi. Ad tawiḍ lajer a Rebbi. Aced nnifaq u nnifaq, lɛami, inaɣ-t-id s taɛrabt, ina ɛeddin a Rebbi-nwen. Ḥnik yemma-k s lislam taɛek, ina ɛeddin a Rebbi n baba-k, ya ṭeḥḥan. Init-aɣ-id s taɛrabt isem-is, amek i s-qqaren akken? Ur ssineɣ ara taɛrabt-agi. Lɛerb aced nnifaq. Yella neɣ xaṭi, yella ḥerq ddin a Rebbi-nwen neɣ? La chaîne-agi, Awras TV-agi, ilaq ad tt-id-qaqrem dinna. C'est des vrais racistes. D Qatar i tt-issexdamen, d Qatar, il est payé par Qatar. Il a été créé le 18 avril 2019, contre avril 80. Contre le 20 avril 80. I tt-id-xelqen i nekkni. Bac ad s-d-iturnin sya u sya, xeddmen les problèmes. Idrimen sɛan, Lqaṭar yesɛa idrimen. Les Qataris, Lqaṭar, il a de l'argent. أكثر كفرا والنفاق. Lɛerb أكثر كفرا والنفاق. U mazal ad ten-ttabaɛen. Ha-t-an, la preuve, ha-t-an. Nella nerɣa, nella nehlek, ur nesɛi ara l'oxygène, nxedm-d l'oxygène. Umbeɛd, acu xedmen? Walan kan nezmer i yiman-nneɣ, ceɛlen-aɣ times. Uzzlen-d akk am yiqjan bac ad ɣ-ssimsen. C'est-à-dire, ur nerbeḥ i Rebbi, ur nezhi iḍebbalen. On n'a pas besoin de vous. Moi, en tant que Ḥmed Aberkan, je le dis, je le répète. Xedmet TikTok, xedmet ddin n Rebbi-nwen. Moi, je déteste les Arabes algériens. Je ne suis pas arabe, je suis kabyle, je suis fier. Zgelli, tamɣart-nni. U ruḥen akken Iɛerbuben, as-qqaren ad nezdeɣ yid-m. D lɛib fell-awen. Iɛeṭṭayen-nni yellan yid-s akkenni, nekk ad wen-d-iniɣ, rrexxas, widak yellan d Waɛraben-nni, ad ssefhamen i temɣart-nni, u ttun belli, ttun iman-nsen, belli ad s-inin i Waɛraben-nni, ala a gma, tagi d yemma-tneɣ, d nekkni ara tt-iqablen. Mačči d Aɛrab ara iqablen yemma nekkini. Nɛel ddin n Rebbi deg yemma-twen, widak iɛeṭṭayen-nni iḥeḍren i la vidéo-nni n temɣart-nni, anda s-qqaren Waɛraben-nni, ad nezdeɣ yid-m a yemma, aql-aɣ yid-m a yemma, c'est ce qu'ils veulent. C'est ce qu'ils veulent. Kečč ay aɛeṭṭay, ay aqbayli-nni iḥeḍren, ad tettradwiḍ i temɣart s taɛrabt, ça veut dire quoi? Ça veut dire que nekkini d aqbayli, yemma-k tinna, neɣ setti-k, ur tfehhem ara taɛrabt. Il comprend pas l'arabe. Puisqu'il comprend pas l'arabe, donc c'est pas une arabe. Puisqu'elle répond pas en arabe, d kečč i s-yettradwin, ay aṭeḥḥan, ay abaṭar, ad sen-tiniḍ i widak, ad sen-tiniḍ, écoutez, tagi d yemma-tneɣ, d setti-nneɣ, d nekkni ara tt-iqablen. On n'a pas besoin de ton accueil, neɣ ad tzedɣeḍ ɣur-s. Nessekni ɛendek, a sidi, nɛel ddin n Rebbi-inek, ay aṭeḥḥan, ṣar yečča-d ufwad. Ruḥ nik yemma-k, tu es un arabe, tu n'aimes pas les Kabyles. Jamais tḥemmleḍ les Kabyles. Jamais, jamais, jamais. Je te crois pas. Je crois jamais à tes idées. À sale race, à la pourriture, je te bloque et c'est tout. Qu'est-ce que tu gagnes? Imi tennam ḥadret ihi, Awras TV-agi, attan ad tdawar tura deg Uẓeffun, ad tesker akk times da deg Uẓeffun, après ad tuɣal ar Tegzirt, ar Yiflisen, ad tesker akk times un peu partout. Awras TV-agi, mi tufam aɛekkaz, aɛekkaz, ulac tinna, aɛekkaz, aɛekkaz, aɛekkaz. Rẓet-as akk les caméras-ines, rẓet-as akk, mi twalam kan Awras TV, Qaṭari, rẓet-as akk ddin Ṛebbi-ines. D wagi i ɣ-d-yewwin akk lhemm-agi. Awras TV-agi, d wagi i d-yewwin Ǧamal-agi, aɛrab-agi, aɛerbub-agi, i ɣ-issamsen akka, d wigi akk i ɣ-d-yewwin la sécurité militaire, d wigi i ɣ-d-yewwin akk yir asimes-agi. Rẓet-asen ddin Ṛebbi lmateryal-nsen, ad qewwden akkinna, ad nertiḥ ɣef yiman-nneɣ. Nezmer, nezmer i kullec. D acu ur nezmir ara i wammus, aqbayli ur yessupporti ara ammus, aqbayli ur yezmir ara i lɛar. Akken i zemren iɛerbuben, parce que d nutni d iɛerriyen. D'ailleurs, ɛer abi. Ntuma ɛerb, ɛer abi. Ntuma ɛer abi. Ax akka i ken-semman. Ad wen-t-id-ɛawdeɣ. Ad wen-t-id-ɛawdeɣ. Asmi yeffeɣ win i ken-id-yesɛan, win i ken-id-yesɛan, asmi yeffeɣ akked d gma-s, soi-disant d gma-s, yenna-yas-d yiwen, yenna-yas: "Hada ckun?" Yenna-yas: "Hada ɛer abi." Vous n'avez pas d'origine. Vous êtes de leɛrur. On n'a pas besoin de vous, on n'a pas confiance en vous. On vous a laissé vivre chez nous. Ok, d'accord. راكم تعيشوا عندنا. Restez, y a pas de souci. Ah, mais laissez-nous tranquilles. Ah, depuis quand même, hein, depuis 62 à ce jour, vous avez tué pas mal de Kabyles. On n'a jamais tué d'Arabes. Vous avez ramené un Arabe à Larebɛa n At Yiraten, c'est vous qui l'ont tué. Aujourd'hui, vous voulez nous salir, même dans les journaux français, vous voulez nous salir. On n'est pas des tueurs, on n'est pas des terroristes. Nous, on n'a jamais tué quelqu'un, c'est vous les tueurs, c'est vous les égorgeurs avec votre livre sacré. C'est tout. Vous êtes nés comme ça. Tuer les Kabyles, tuer les Français, tuer les mécréants. Vous êtes nés comme ça. Votre tête, elle fonctionne pour tuer, pour égorger. C'est tout. Nous, on n'est pas fait pour ça. Nous, les Kabyles, on n'a jamais pensé à ça. On pense toujours à construire notre avenir, notre pays kabyle, hein. Même si vous êtes en Afrique, qu'est-ce qu'on peut faire ? On va pas vous faire sortir. Au contraire, on vous a laissé. Mais il n'y a pas de xawa xawa. Moi, j'ai pas confiance en vous. Moi, j'ai pas confiance. Et je vous emmerde, hein. J'ai pas confiance en vous, je vous emmerde. Vous et votre islam. Moi, votre islam, je l'ai mis dans les toilettes et j'ai tiré la chasse d'eau. Votre langue aussi, c'est la même chose. J'ai pas besoin de vous, je vous aime pas, je vous déteste. Prenez ça comme vous voulez. C'est mon droit. C'est mon droit. Vous êtes chez moi, vous me respectez, sinon, vous foutez le camp avec vos chameaux. Vous êtes venus avec des chameaux, foutez le camp avec vos chameaux. Vous avez le droit à une bouteille d'eau, je vous paye une bouteille d'eau et foutez le camp. Un jerrycan d'eau, il n'y a pas de souci. Ṣṣeḥra kbira, yalla. Ruḥu l'Arabie Saoudite, ruḥu منين جيتوا، من الشام ومن عارف واش. On n'a pas besoin de vous. Alors, voilà, comme ça, tu vas faire ton compte de ma page. Voilà. Allez, nique. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, hedṛet a ddin n Ṛebbi, hedṛet, tixret-aɣ ur partager, winat učefčuf-agi yemmuten akka, wwin-t-id nutni, nɣan-t nutni, nekkni on n'a rien à voir. Kkes-aɣ akkin a ddin n Ṛebbi-ines, kkes-aɣ akkin ddin n Ṛebbi n baba-s, kkes-aɣ akkin ddin n Ṛebbi n baba-s, kkes-aɣ akkin ddin n Ṛebbi-ines. Ur ḥwaǧeɣ akk ad t-waliɣ di réseaux sociaux. Ssawḍent armi d ljournal n Fransa, ayen i ɣ-yemmuten nekkni, yif-aɣ uṭeḥḥan am wagi. Aṭeḥḥan am wagi yif 190 personnes, igerdan, tilawin, tilawin enceintes, igerdan, ayen yerɣan, la Kabylie kamel. Ah, ulac win d-ihedṛen fell-aneɣ. Ad thedṛem ɣef učefčuf-agi, nɛeddi n Ṛebbi-nwen, ay arexxas. Supprimez-le dans les réseaux sociaux. Supprimez toutes les photos de cet imbécile. Il faut la supprimer. Toutes les photos de ce carnage, il faut les supprimer dans les réseaux. Supprimez. Ne partagez pas. Ne partagez pas. Ne partagez pas. Win i t-yenɣan, que la justice qu'elle se débrouille. On n'a rien à voir avec ça. On n'est pas des tueurs, on n'est pas. Et qu'est-ce qu'il fout chez nous? واش جابك لعندنا؟ واش جابك يرحم باباك؟ Tu fais quoi chez nous? Tu es venu m'aider pour le feu. Ah bon? 62, tu n'es pas venu m'aider. Hein? شحال تنغام? 80, tu n'es pas venu m'aider. Ah, tu vas me dire que tu es jeune. 2001, tu n'es pas venu m'aider. 90 حتى ل 2010, hein, يقتلوا فينا ويذبحوا فينا. Tu n'es pas venu m'aider. Aujourd'hui, tu, hein, tu viens m'aider pour. أخويا، كي الخنت، كي الخنت. Tixer akkin. Kkset akk ddin n Ṛebbi les pages-nwen. Ay Iqbayliyen, iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen, vous êtes très forts, vous êtes très nombreux sur les réseaux sociaux. Les Kabyles sont très nombreux dans les réseaux sociaux. Supprimez ces pages, supprimez ces publicités. Supprimez. Parlez uniquement de ce qui s'est passé en Kabylie. On veut une enquête de celui qui nous a brûlés, de celui qui nous a tués. On veut pas d'enquête de celui qui a fait un coup di Larebɛa, yenɣa aqcic. Nesɛa 190 morts, nesɛa des blessés, rɣan. Nesɛa tizemrin ruḥent, ixxamen ruḥen. On va parler uniquement de ça, ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Il est temps de préparer ayen ilaqen bac akken ad nɛiwen. Ne parlez plus de ça. Win yufan la page n wagi, ad tt-yuqem akk, uɣalen akk des détectives privés, uɣalen akk pour nous détourner l'opinion publique, pour nous détourner notre opinion ɣef yiwen. Ay, nekkni ɛni d iqjan, neɣ amek? Nekkni mačči d iqjan. 190. 190. Ad txedmeḍ la balance, amek akka ad txedmeḍ la balance? Ar yiwen n lɛebd i d-iruḥen, ur ẓriɣ amek i d-iruḥ. Tebɣam tidet neɣ xaṭi? Vous voulez la vérité ou pas? Soyez des, ddin n Ṛebbi, xemmet ciṭuḥ. Ur ken-ɣaḍen ara akk akraren-nni n tmurt. Ur ken-ɣaḍen ara iyuzaḍ-nni, ur ken-ɣaḍen ara ibekkan-nni, ur ken-ɣaḍen ara ifrax-nni, ur ken-ɣaḍent ara tzemrin n laṣel-nwen, n Cacnaq, ur ken-ɣaḍen ara igerdan imecṭuḥen-nni msakit. Ur ken-iɣaḍ ara uqcic-nni ixedmen aqiḍun meskin deg winat. Di Larebɛa yeggan weḥd-s, mmuten imawlan-is complètement. Ur ken-iɣaḍ ara uqcic-nni amectiṭuḥ qui a perdu toute sa famille. D taddart ara t-iṛebbin. Ur ken-ɣaḍent ara temɣarin-nni. Ma s-d-tawim aɛraben ad zedɣen ɣur-sent. Mais vous êtes fous, vous êtes dingues. Cfet a Ṛebbi-nwen tura. Cfet ssiɛqa lɛibad-agi. Acu-t Allahu Akbar-agi? D acu i yexdem Allahu Akbar? D acu i k-d-yewwi? D acu i k-d-yewwi lǧameɛ ass-agi? Ur k-yenfiɛ ara même pas ad tesserreḍ iman-ik daxel. Ur k-yenfiɛ ara même pas ad teddariḍ daxel. Ad tafeḍ ɣelqen-ak tiwwura fell-as. D lɛibad ak-yettaken les appartements, d lɛibad ara yettɛeggiḍen i ad tzedɣem ɣur. Acu k-nexdem Leqran-agi? Yuɣal-d le Canadair Leqran-agi, neɣ amek? Iḥudd-ik. Cfet ddin n Ṛebbi-nwen. Ur k-ɣaḍen ara 190 personnes. Ur k-ɣaḍen ara ddin n Ṛebbi, les jeunes neɣ msakit. Akk les jeunes, akk souffrin. Mais arraw-nwen ad tafeḍ sɛeddayen les vacances i la Suisse. Sɛeddayen les vacances i la Suisse. C'est sûr. Les jeunes neɣ msakit sɛeddayen les vacances i tmes. Cciṭan winnat. Rɣan akk. Souffrin. Ttneḥcam ara. Kunwi d Leqbayel, kunwi. Bla Ṛebbi ma yeḍlem Meɛtub. Bla Ṛebbi ma yeḍlem Meɛtub. Ur ken-ttamneɣ ara. Ccmayet. Changez, changez, beddlet leɛqel-ik. Xeẓẓret, xeẓẓret a ddin n Ṛebbi. Xeẓẓret anwa i ken-yesserɣen. D aqbayli i ken-yesserɣen? Mačči d aqbayli. D aɛrab i ken-yesserɣen. Anwa i wen-issamsen? D aɛrab i wen-issamsen. Ssamsen-awen s waɛrab. Anwa i wen-ikksen l'oxygène? D aɛrab. Anwa i ken-issufrin? Iqella-yawen tuffɣa, même pas tuffɣa, même tuffɣa s ḥerrag i tettruḥu. D aɛrab. Aɛrab ur d-yettawi ara ayen yelhan i tmurt taqbaylit. C'est des vrais racistes. Les Arabes, c'est des vrais racistes, surtout envers les Kabyles. Je le dis et je le redis. Je cherche pas à faire la guerre avec eux. C'est eux qui cherchent la guerre avec nous. Donc, moi, je cherche me séparer d'eux. Ad cergeɣ tamurt yid-sen, c'est tout. D ayagi kan i ttnadiɣ nekkini. Ur ttnadiɣ ara ad nnaɣeɣ yid-sen. Je cherche pas à faire de fitna, neɣ je cherche à partager, à déchirer cette Algérie que la France a tracée pour être tranquille chez moi. Iḥreq ddin a Rebbi-nwen, iḥreq ddin a Rebbi-nwen, je le dis, je le redis. Vous n'êtes que des bâtards. Kra n win ara ipartajin la photo n weɣyul-agi yemmuten akka, i d-wwin nutni, c'est un bâtard. Partagit les photos, les bébés-nni, un bébé meskin, un bébé. Yemma-s netta, un bébé, ddin n Rebbi yerɣa. Iruḥ. Deux jeunes filles avec leur maman collées akka rɣan. Nufa nwala ass-agi diɣen takit deg umadaɣ ara d-ttawin irgazen iruḥen ad sexsin times carbonisée d Leqbayel. Tesseɛyam-aɣ, wellah ar tesseɛyam. Rebbi ma neẓra anda, amek ara nexdem. Tuqɛid, je m'en fiche, je suis en France, je vais bien, aql-i tranquille, télévision, sidi, ventilateur, climatisé, rêve la piscine, hein, je suis bien. Mais je ne suis pas bien parce que vous êtes des Kabyles et je suis Kabyle. Parce que ḥemmleɣ-ken, iḥreq ddin a Rebbi-nwen. Parce que je vous aime. J'aime ma Kabylie aussi. Kulci iruḥ. Kulci iruḥ. Aqbayli meskin bac ad ibnu i tmurt taqbaylit. Aṭas n les jeunes ahat ur neẓri ara. Aṭas n wigi n Facebook akk yesṭerṭuren akkagi. Ttpartajin ayen at ajeḥniḍ-agi yemmuten akka. Ur ẓrin ara bac ad ibnu uqbayli i tmurt. Ur iǧǧi aɣyul, ur iǧǧi labaci, ur iǧǧi traktur, ur iǧǧi akamyun, ur iǧǧi iɣallen-is. Ah? Ur iǧǧi taberwiṭ, ur iǧǧi lmesḥa, ur iǧǧi aqabac, ur iǧǧi, bac meskin ad d-isali axxam, ad izdeɣ deg-s, ad d-truḥeḍ keččini ay aɛerbub ad tesserɣeḍ, ad s-temkeḍ times. Après ad d-truḥeḍ ad yi-d-tceggɛeḍ aɛerbub nniḍen, iɛerbuben nniḍen, ad ten-tesserɣeḍ di tmurt-iw, neɣ ad ten-tenɣeḍ di tmurt-iw, bac ad yi-tcemteḍ. Ṣafi, ad yi-tesserɣeḍ, wa yi-tcemteḍ. Wa yi-tesxeṣreḍ nnif-iw nekkini. On n'a pas besoin d'eux, ay atmaten. Nella bien, nreqq meqqar. Covid sya, times sya. Maɛlic. Ad nerna-d aṭṭan nniḍen, iɛerbuben. Ad d-heǧmen ar tmurt taqbaylit. Ḥna xawa, xawa, ḥna nik a Rebbi xawa, xawa تاعكم. On n'a pas besoin de vous. On vous connaît. Ibn Xeldun ihḍer-d fell-awen. Asmi d-tekcem l'Afrique teččam-tt. Bnu Nafeɛ-nwen ixdem axeṣṣar deg-neɣ. Armi t-yezla Kusayla. Aksi. D acu mazal tura ad ten-ntabeɛ am wigi? Ur d-qqaret ara ulac iɛerbuben en Algérie. Il y a des Arabes en Algérie, c'est vrai. Il y a des Arabes en Algérie. Ad teqqarem l'Algérie amaziɣ, akk ur k-nettkellix Bouteflika, neɣ Boumediene. Jamais. Boumediene, il l'a jamais dit. Mais Bouteflika, baratini-ken s wannect-agi. L'Algérie n'est pas amazigh. L'Algérie, il y a des Arabes. Dans l'Algérie, il y a beaucoup d'Arabes. Bnu Hilal, ils sont en Algérie. Arraw n Bexta, ils sont en Algérie. On n'est pas une minorité fell-asen, hein. On est une majorité. Parce que nekkni d les KDS, d iṭeḥḥanen, d ibaṭaren i neččur, d aya. Wamma nɣelb-iten. D acu, nesɛa aṭas n ibaṭaren. Comme les Algérois qui n'ont jamais. D acu xedmen les Algérois tura i tmes-agi? Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-sen. Ẓram d acu xedmen? Ils ont profité de l'occasion. Ad wen-t-id-iniɣ, ah. L'USMA, Union Sportive des Musulmans Algérois. Zik qqaren-as l'USK, Union Sportive des Kabyles Algérois. Akka i s-qqaren zik. Après, rran-tt Union Sportive des Musulmans Algérois. D acu xedmen? Ils ont casqué de l'argent avec, bien sûr, wway gar-asen akk. Uɣen-aɣ l'entraîneur n la JSK. Uɣen waḥed setta les joueurs. Rnan-asen iṣurdiyen. Mellal, qu'est-ce qu'il a fait? Yenna-yas: "Qqimet fell-as, bon départ, iḥareq ddin n Rebbi. On n'a pas besoin de vous." D argaz, Mellal d argaz. Steɛṛfeɣ yes. Amek, les moments difficiles am wigi, ah, ad txedmeḍ, ad tnégociaḍ avec l'USMA, l'USMA-agi, amek alarmi, comment, pourquoi il a accepté, l'USMA-agi, hein, pourquoi il a accepté de négocier, d'acheter nos joueurs de la JSK, neɣ d'augmenter le salaire des joueurs de la JSK. Pourquoi? Parce que c'est l'Union sportive des musulmans algérois. C'est juste pour saboter la JSK. Les Algérois-agi, diɣen, wigi d lkarita i tmurt taqbaylit. Wigi ilaq ad sen-nexdem l'autoroute, ad nexdem, par exemple, di Tedmayt, neɣ di Nasiriya, neɣ di Leɛzib, ad sen-nexdem ayennat, abaraj, carte d'identité algérois, bla Rebbi ma tkecmeḍ ar Tizi Uzzu. Ad d-iruḥ uwehrani, ɛin Defla, ddin n Rebbi, keččini en tant qu'Algérois ma tkecmeḍ. Aha, aha. Twalam amek i profitin? Nnefs les joueurs n la JSK wwin-t. Nnefs. Les joueurs-nni n la JSK ṭṭḥanen diɣen, iruḥen, d iṭṭḥanen i d-ɛawdeɣ, d iṭṭḥanen. Tettaɣeḍ 120 millions i la JSK, proposin-ak-id 150 millions, ça fait 30 millions n zzyada. Tbeddleḍ la JSK-nni i k-yefkan isem, azekka ur d-tettbaneḍ ara di l'USMA-agi, ur d-tettbaneḍ ara. Ur d-tettbaneḍ ara. La JSK tefka-yak isem. Xas akkenni, ɣef 30 millions, tbeddleḍ isem i k-tefka la JSK. Parce que la JSK, c'est un club ur s-tezmir ara akk l'Algérie kamel. Akk l'Algérie kamel. I lqern, isem-is, teɣmert ar teɣmert. Ur s-tezmir ara l'Afrique kamel. La JSK-agi, tefka-yak isem, ɣef 50 melyun neɣ 30 millions, ad tbeddleḍ amkan-ik anda ara tegreḍ tacekkart-ik, tegreḍ taqerruyt-ik ar daxel tcekkart. Am Ben Cɛira-agi, par exemple. Ah, on ne le connaît pas, il n'a jamais été connu. Mais mi d-yewweḍ ar JSK, d cwi mi iruḥ. Parce que déjà isem-ik, a Ben Cɛira, ay acɛir, d lɛib akk, bla Rebbi Muḥemmed ar ttsetḥiɣ ad s-sleɣ, weḥd-i déjà ttsetḥiɣ ad s-sleɣ. Xas ṭeyyaḥeɣ, tout ça, ar ttsetḥiɣ ad s-sleɣ awal-agi Ben Cɛira. Ruḥ iḥareq ddin n Rebbi-inek. A Benbuṭ, Benbuṭ-agi da, kif kif. Tprogramim les moments difficiles, le corona, le stade yeɣleq, iṣurdiyen ulac. Yessaweḍ-iken Mellal, Sidkum Mellal. Yessaweḍ-iken armi d la finale. Yessaweḍ-iken ar la finale, yessaweḍ-iken ar la finale. Yessaweḍ-iken ar yiwet la finale ur d-tewwim ara. Tuɣalem-d am yeqjan. Yessaweḍ-iken ar yiwet la finale, ad ggeḍ temsefhamem, ur nleɛɛeb ara, alors que la finale-nni i ɣur tewwḍem akkenni, c'était une mauvaise situation, ayɣer? D times, lɣaci ara reqqen. Nekkini, j'ai appelé Mellal, nniɣ-as: "A weddi, ḥbes akk ɣer ddin n Rebbi lmatch-agi." Mi tekker akken akk i Larebɛa, nniɣ-as: "Dayen, a times am tinna, winna, ineɛl bu l'Afrique, ineɛl bu la coupe, ineɛl bu ayen." Ziɣ kunwi, ken-d-tuqeɛ lmeɛna, la i tmes, la i ddin n Rebbi-nwen, temsefhamem, tesɛeddayem tabrat gar-awen, ad testenyim, swa ad iyi-ternuḍ 50 melyun neɣ ad ṭṭixreɣ. Ruḥ ṭṭixer! Vive Mellal, bla Rebbi ar d argaz keččini. Parce que déjà, c'est pas le moment. Lukan i d-ɣliɣ, ahat ulac times-agi, ulac akk tmesxir-agi, ahat c'est possible ad tili une négociation. Mais des moments comme ça, profiter de l'occasion. Alors que nekkni, on attend deg-wen, mačči d 50 melyun-nni ara k-yernu Mellal, ara k-iserbḥen, neɣ 30 melyun-nni, axaṭer Mellal yefka-yak cciɛa s la JSK, yewwi-k-id, il t'a recruté, xas ur k-ixelleṣ ara, yefka-yak cciɛa. Yefka-yak cciɛa. Il y a des joueurs sbanen-d s Mellal, bla Rebbi ma méritin duru. Yerna ar d-banen sɛan isem. Enfin, ur nehder ɣef annect-agi, maɛlic, tixert. Vive Mellal, vive Ɛibud. Mellal atan yewwi-d notre entraîneur, yewwi-d les joueurs nniḍen, wigi akka iruḥen, qqimet fell-as. Ruḥet à l'Union Sportive des Musulmans Algérois, ad ken-nwali d acu ara d-awin. Ḥeddad, de toute façon, atan i lḥebs. Il n'a pas d'argent. Kksen-as kullec. Kun xellṣen, bla Rebbi ma xellṣen. C'est juste un coup pour la JSK. Acmayt. Mi maɛlic, nezmer-asent akk. Nezmer-asent akk. Rnu-yas Monsieur Cengriḥa, netta d Tebboune akked Général Xaled Nezzar umi ceggɛen l'avion wwin-t-id. Msefhamen, sserɣen-aɣ akk. Cengriḥa iruḥ-d zeɛma. Tebboune, a sidi, yettli uqemmuc-is comme quoi. Nuna akk d imezwura, après bɣan ad s-id-rren ɣef Tufiq, bɣan ad s-id-rren ɣef lǧiniral-nni Ǧebbar, Larebɛa, bɣan ad s-id-rren ɣef winna Makuda, lǧiniral-nni n Makuda, yeɛreq-iyi yisem-is. Non, xas Tufiq ixdem ayen n diri, mi sukteɣ ara tura, parce que amek ixdem ayen n diri? Amek? Comment il peut faire? Comment? Terram-t ar lḥebs kunwi. Tekksem-as le poste-is, il n'est plus sur poste. Ẓer amek ara ixdem ad yesserɣ la Kabylie. Amek i s-qqar Udaḥi? Général Udaḥi-agi, neɣ Udaḥi, il est sous la responsabilité de Cengriḥa. Ǧebbar, il est sous la responsabilité n Cengriḥa. Amek ara yesserɣ akka? Anwa i yesserɣen? Anwa i yenɣan? Anwa i ixedmen lkrim-agi? D Tebboune, d Xaled Nezzar, nekk d Cengriḥa-agi. D kunwi d apṛublem. Ur tt-ttarrat ara ɣef wigi. D tagi umi qqaren opération zéro kabyle. Parce que ẓran belli Udaḥi-agi d aqbayli. Alors ilaq-as ssbib-nni i netta. Cengriḥa, isem-is, Ǧebbar d aqbayli, Larebɛa. Général Ǧebbar d aqbayli, Larebɛa. Ilaq-as ssbib. Tufiq-agi d aqbayli, lǧiha-agi n Bgayet. Ilaq-as ssbib bac akkenni, d tagi l'opération zéro kabyle. C'est-à-dire, même ifessawen, ilaq ad d-afen amek ad ten-kksen, parce que ahat ur zmiren ara kan akka, tura ufan-d tagi. Ttnaɣen gar-asen. Wa yessenṭaḍ i wa, ur neẓri anda ara teffeɣ. Anwa t-yuɣen? D Ḥmed Aberkan, ad truẓ aqerruy-is. Anwa t-yuɣen? D wigi yemmuten akk msakit di tmes. Anwa t-yuɣen? D lmal-nni iruḥen, d iɣersiwen-nni yekfan, d tizizwa-nni yemmuten, anda truḥ tzizwa, ulac d acu ara d-iqqimen ay aytmaten. Anda ruḥent tzemrin, anda ruḥ lexrif, anda ruḥent tlawin, anda ruḥent nos jeunes. Ad tt-id-ɛawdeɣ, xaṭer nekkini, ayen ineqqen akk d les jeunes, msakit ma ten-ttwaliɣ, au lieu ad ten-ceggɛen en formation, dans des stages, dans des écoles, dans des trucs, ma ten-ceggɛen en vacances, ceggɛen-ten ar tmes. Ha-tt-an ddewla n Lezzayer. Iṭeḥḥanen ifuḥanen. Bon, ma ayagi akk i d-nniɣ, meyyzet-as ciṭuḥ ciṭuḥ. Ayagi i wen-d-nniɣ akk ad twalim. Ad twalim tôt ou tard. Ad twalim akk ayagi i wen-d-nniɣ d ṣṣeḥ. Tôt ou tard ad twalim. Xaṭer, mačči, je travaille pas tout seul déjà. Ttaken-d akk des informations, ma yella win nezmer ad neɣleḍ, mi yella wanda mi ara tḥeqqeɣ, tḥeqqeɣ. Ara wen-qqareɣ, ddewla algérienne, ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen. Wigi akk iɛerbuben-agi d-yettasen, ttawin-awen-id akk lmakla, ttawin-awen-id akk winnat, ken-ihdu Rebbi, tesɛam akk des points de stock-nwen irkelli. Xedmet ccɣel Amazon, xedmet un seul truc, Amazon. Yiwen kan, stockage, xedmet une usine, ayen i am-nniɣ, puisque teɣleq, xedmet, ttawit-d kullec ar din, mi d-tewwiḍ, Allah isahel. Ulac ur nessekcamet ara ar tudrin. Wigi wen-iqqaren ad ken-nɛawen ad nessexsi times, ur cukkteɣ ara yella waɛrab ara k-iɛawnen ad tessexsiḍ times, ur cukkteɣ ara. Moi, je suis contre ad iqerreb waɛrab ar Rifi ad yessexsi times, axaṭer ẓriɣ belli ay ideggir ad rɣeɣ. Ahat llan Leqbayel yerɣan s waɛraben-agi. Xaṭer aṭas sɛan ḥaca des mauvaises intentions. Ur ten-ttamnet ara, ur ttamnet ara iɛerbuben. Ur ten-ttamnet ara, ad ken-ihdu Rebbi. Ɣer akk i xawa xawa-yagi, ur ten-ttamnet ara, ruḥet ar tmurt-nsen ad twalim amek ad ken-ḥesben. Ruḥet. Ruḥet a ddin n Rebbi. Ruḥ ad teṭṭseḍ akked Waɛrab yiwwas, une nuit. Ad k-nwali, ma ur k-id-nufi ara ɛerran-k, ma ur yessawal ara imeddukal-is, ad k-id-ssewwen d lmecwi, uɣal-d rrḥem d aberkan tinḍi. Je les connais. Surtout wigi izedɣen ɣur-neɣ. Ayen i ɣ-kerhen, ayen yettasmen deg-neɣ, d ayen ur tettamneḍ ara. Ayɣer? Parce que nessen-iten, u nfaq-asen, u neẓra rrewd-nsen. Mais aṭas iṭeḥḥanen i yellan, tabaɛen-ten, ttaken-asen même les renseignements, ttwali-ten, ttwali-ten. Yiwen uqjun-nsen, xedmen-aɣ axeṣṣar-agi, nettu 190 personnes, ur ɛzizit ara fell-aneɣ, ur ɛzizit ara fell-aneɣ, u yernu ur d-qqareɣ ara, ur ttɣaleɣ akk ad d-adreɣ paix à son âme, akken niqal, ulac, je m'en fiche. Débrouillez-vous. J'ai pas d'excuses à demander. Débrouillez-vous. Wid i t-id-yewwin nɣan-t, ḍebbret iqerray-nwen. Tura, anwa ara t-yaɣen? D Iqbayliyen-nni msakit, yellan ḥrarten, ččan times, wa yerɣa-yas uɣyul, wa yerɣa-yas uxxam. Ah, c'est normal ma yeddaweḍ yiwen, a winnat, ad d-tiniḍ wagi yesserɣayen. Ah, c'est normal ad réagir. Voilà, tura akkagi, ur ttawin ara widak akken i t-id-yewwin, ah. Ur ttawin ara widak i t-id-yeprésentin, ur ttawin ara widak i t-id-yeṭṭfen, ur ttawin ara widak i t-id-yewwin deg uxxam-nsen armi d Larebɛa, ur ttawin ara widak, xaṭi. Parce que widak xeddmen yid-sen. Tanemmirt-nwen, lḥedd ɛnu fell-awen, wellah ar neɛya. Ḥeqq Rebbi ar neɛya. Mais après chaque pluie, d acu d-ixeddmen? Il y a le beau temps. Après chaque pluie, il y a le beau temps. Ad uɣal ad teṣfu tegnawt, ad d-ibin lḥal, kullec ad yuɣal s amkan-is. Tanemmirt-nwen.